أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, баркулев вуго нужеда нилъер хирияб гӀидун мубарак, Къурбаналъул гӀид. Киназдаго Аллагьас нилъер мунагьал чурулеб, чорхолъа унти унеб, рекӀелъа ургъел унеблъун батаги, я Аллагь. Киназулго гьабураб гӀибадат-тӀагӀат, къурбаналги Аллагьас аскӀоб къабуллъараб батаги, я Аллагь. ТӀаде-тӀадеялъулги гьеб нилъеда дандчӀвай гьабизе Аллагьас нилъее гӀумруги сахлъиги халатаб кьеги цадахъго, я Аллагь. Аллагьас гӀибадат-тӀагӀаталъе. Нилъеца кидагоги гьабизе кколеб, гьабичӀогоги нилъее кидаго чара гьечӀеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам васиятаздасан бицина. Аварагасул хӀадис саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулеб саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا أيها الناس توبوا إلى الله». Ле, гӀадамал, нужеца Аллагьасе руссин гьабе, тавбу гьабе нужеца. «واستغفروه», нужеца нужер ккарал мунагьаздасан тӀаса лъугьайинаги гьаре Аллагьасда. Цинги аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فإني أتوب في اليوم 100 مرة». Жинца къойда жаниб тавбу 100 нуха гьабула Аллагьасде, гьединаб истигъфар, тавбу Аллагьасде букӀуна дир. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда аварагзаби магӀсумиял цӀунарал рукӀин лъалелъул, мунагьаздасан бугониги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъее умматалъе мисал толеб буго нахъе тавбуги гьабейила, истигъфарги гӀемер гьабейила. Ай истигъфар мунагьал рахчи тӀалаб гьабийина гьари, тавбу нилъ Аллагьасе руссин, нилъехъа хатӀа кканщинахъе, мунагь кканщинахъе. Абу Гьурайратица абулеб, радияллагьу гӀангьу, жинда Бичасул аварагас абулеб рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «والله لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة». Гьедун абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къойда жаниб дица истигъфар гьабула 70, алдасаги цӀикӀкӀун. Жеги аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Анас бну Маликица бицунеб буго хӀадис, тавбуялъул хӀакъалъулъ аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره». Аллагь цӀикӀкӀун вохулев вугила жиндир лагъ жинде вуссиндал, ва жиндихъа тӀагӀараб вараниялде тӀаде ккарав лагъ вохулелдасаги цӀикӀкӀун. ГӀалахалда, чи гьечӀеб бакӀалда, жуго хутӀараб бакӀалда, вараниги билун сверун, кинабниги къайиги гьекъолебщинаб гъосул сурсатги тӀад бугеб варани кодобе щвечӀого, гъолдаса хьулги къотӀун, цо рагӀдукь гӀебеде вегарав чиясул мисал бачунеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъо варани кодобе щвеялдаса хьулги къотӀун. Цо заманалъ гъосда гъо варани аскӀоб батулеб бугила, кьижун макьидаса вигьарасда. Гьеле гьедин кида гьеб хӀалалда лагъ кигӀан цӀакъ вохулев ватаниги, гьелдасаги цӀикӀкӀун Аллагь вохулила жиндир лагъ жинде вуссиндал. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Муса ал-АшгӀариясдасан бицунеб буго: «إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار». Аллагьас жиндир ТӀадегӀанав БетӀергьан къудраталъулаб квер бегьулила, рахӀматалъул цӀоб, Аллагьас къад мунагь гьабурав чияс тавбу гьабизе букӀине. Гьединго къасиги Аллагьас тӀибитӀулила жиндир квер, рахӀмат цӀобалъул мунагь чуризе жиндир лагъас, къаси мунагь ккарас. Гьединаб Аллагьасул рахӀму цӀоб букӀунила лагъзадериде Аллагьасул радалги къасиги кидаго даим. Гьедин гьеб букӀинеги бугила къиямасеб къо чӀезегӀан бакъ жиб щинкӀараб баласан тӀабуссинегӀан абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал, диналъул вацал, тавбу гьеб буго инсанасе жиб чара гьечӀеб жо. Чи гӀумруялъ гӀураб, жиндирго гӀор гьанже тӀабуссунарина хьулги къотӀун вукӀуна гӀемерав кӀодолъарав чи, черхалъулги гьанта букӀунаро гъосул, гъодинго жиндирго хьулги букӀуна гъосул къотӀулеб, дагьтаккун нахъа чӀун шайтӀан букӀунелъул хьул къотӀизабизе. Гъосда лъазе ккола, Аллагьасул рахӀму-цӀоб гьеб гӀатӀида буго. Аллагьас тавбу лагъасул къабул гьабулила мукъукъалде рухӀ щвезегӀангицин. ГьедигӀанги Аллагьасул цӀоб-рахӀму буго нилъее. Аллагьасул рахӀму-цӀобалдаса хьул къотӀарав чиги гьев талихӀ къосарав чийин абун буго Аллагьас Къуръаналда. Гьеб нилъер хьул къотӀизабулеб жоги шайтӀан букӀунила. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъ Аллагьасда цере гӀасилъаниги, кинго Аллагьасул цӀоб гӀатӀида бугелъул, гурхӀелги кӀудияб бугелъул Аллагьасул, Аллагьасе руссине чиясе киданиги кватӀун букӀунаро. Гьеб ахирисеб хӀухьалгицин Аллагьасе вуссани инсан, Аллагьас инсан къабул гьавулев вуго. Нилъеда мисал вагӀзабада гӀемер рагӀула бачунеб. Дов ФиргӀавнни бокьанила ахиралде шагьадат битӀизе. Кинго досие доб рес кьечӀила. Щайин течӀевин Аллагьас абидал, дов Жабраилас абунила, дос гьабунщинаб зулмуги, дос гъуранщинал лъималги, доб кинабго досие добха бигьаго тезе бокьичӀелъиха. Кинго Аллагьас гьагъав ФиргӀавнха, дун Аллагьина чӀарав чиясулгицин тавбу, гьагъав Аллагьасе вуссин къабул гьабизехъин букӀун буго. Гьелъ бичӀчӀизабулеб нилъеда, нилъ хьул къотӀун рукӀине бегьуларо. Херлъунна абун, нилъго нилъецаго гъоркье рехизе чӀезе бегьуларо. Иншаллагь, Аллагьасе хьул буго нилъ кинаб хӀалалде ккананиги, Аллагьасул цӀоб гӀатӀида букӀин нилъеда лъай. Гьеб кӀудияб нигӀмат буго нилъее тавбу. Гьанже тавбу гьабурав инсан цо хур щварав чиясул мисалалда вукӀунелъул гъутӀбиги чӀарав, гъосул гъоб тӀегьазе кканани тӀаде нилъеца гӀамал цӀикӀкӀинабизе ккола. Гьеб гӀамалаздасан цо гӀамал буго аварагасул васиятазда жаниб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехсолев. Аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я МугӀазила», гъосул кверги ккун аварагас абулев: «Я МугӀаз, валлагьи инни ухӀиббук, ла ухӀиббук, дие мун вокьизего вокьулила, МугӀаз». Жиндирго гъосдехун бугеб диналъул вацлъиялъул рокьи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосие загьир гьабулев, диналъул вацал. Гъоб рокьи нилъеца загьир гьабидал, данде жирулеб гӀадат букӀуна гъолъул, данде бихьизабула гъолъ жиндирго жаниб матӀу. Гъодинабги хӀикмат буго вокьулев чиясдехун рокьи загьир гьаби. Гъос абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Би аби», гъос абулеб: «Би аби анта ва умми, я Расулаллагь», илаха. Дир эбел-эмен кьовуда гьарулила, Бичасул авараг, гъосие данде жавабалъе дун хӀадурун вугин абулев гъос. Диеги, валлагьи, мун вокьулила, Бичасул аварагиниги абулеб буго. Гьанже аварагас гъосие васият гьабулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Усика, я МугӀаз, ла тадагӀанна фи дубури кулли салатин ан такъула». Воре, дуца тезеги тоге щибаб какда хадуб абичӀого щиб рагӀаби: «Аллагьумма агӀинни гӀала зикрика ва шукрика ва хӀусни гӀибадатик». Нилъеца гьарулел азкаразда букӀун гъоб. «Аллагьумма агӀинни», дуца дие квербакъе, «гӀала зикрика ва шукрика ва хӀусни гӀибадатик». Аллагь рехсезеги, шукру гьабизеги, берцинго Аллагь дуе гӀибадат гьабизеги. Гьеб абичӀого тезего тогейила, МугӀаз. Жиндиго вокьулев МугӀазиде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьиги загьир гьабун, гьале гьал рагӀаби щибаб какда хадуб абичӀого тогейила. Гьанже тавбу гьабун Аллагьасе вуссарав лагъасе, Аллагьасеги вуссун бараб какда хадуб, гьагъал гӀисинал лъабго рагӀиха, лъабго рагӀи, БетӀергьан Аллагь, мун рехсезеги, дуе шукру гьабизеги, гьабулеб гӀибадат берцин гьабизеги Аллагь дие квербакъина абурал рагӀаби абиялъ, гьеб васият ва аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъедеги бугеб цадахъаб. Иншааллагь. Гьанже жигиги гъобго какда хадуб бугеб тасбихӀ буго: «Ман саббахӀа фи кулли дубури кулли салатин 33». Нилъеца абулеб, 33 нуха: «СубхӀаналлагь, валхӀамдулиллагь, валлагьу акбар». Гьале гьал рагӀабиха 33 нуха щибаб абунанила, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тамамал миати, нусабизе гӀезе абуна: «Ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул хӀамду ва гьува гӀала кулли шайин къадир». Гьале гьал рагӀаби абунила тӀадегиха, нусабилеб тӀаде. Гьагъал абун хадур, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Гъуфират лагьу хатаягьу». Гьесул мунагьал чурила. Аслияб мунагьал чурина абураб мурад букӀунани гӀисинал мунагьал, хатӀаби, чӀахӀиял мунагьазаса тавба гьабизе кколаха нилъеца. ГӀисинал нилъехъа кколел мунагьал чурила, ва ин канат мисла забадил бахӀри. Гьел мунагьал ралъдал полопагӀан ругониги. ХӀисаб гьабе, гьединаб мунагь чури букӀунеб буго тасбихӀ, такбир, тагьлил гӀемер абиялъ. Гьеб буго, цо-цо хӀадисазда данчӀола гьал рагӀаби дуцайила бокьахъе абейин абула аварагас. Бокьани Аллагьу акбар цебе абейила, АлхӀамдулиллагь хадуб абейила. Кисан байбихьани батӀалъи гьечӀила, аби бугила мурад. Гьеб буха гьале гьаб тавбуялда хадуб, нилъеца нилъер хурид чӀарал гъутӀби тӀатӀи гьазе пихъ кьолеб тасбихӀ, ахираталда нилъеда батулеб хазина, гьале гьаб буго нилъее хадуб тӀаде бугеб. Инсан тавбу гьабун хадуб чара гьечӀо гъосие лъикӀаб гьалмагълъиги, лъикӀаб цадахъ ругел чи рукӀине ккола гъосул, лъикӀаб гӀамалги букӀине ккола гъосул цадахъ баччулеб. Къаде кинго гьечӀо къвадив вахъанани, къайсалдаги вакъулелъухъ кӀиабизе. Гьединлъидал нилъер квен ккола чиясул тавбу гьабурасул, истигъфар, тавбу, Аллагь рехсей, гӀибадат-тӀагӀат, Аллагьас тӀадкъарал амраби тӀубай. Гьеб буго гъосул нух, тавбу гьабурав чиясул. Гъолдалъун гъосул цебе анщинаб мунагь чурулебги, гьоркьоб кканщинаб тӀаса Аллагьас рехулебги букӀуна. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги тавбуялда даимлъизе, истигъфара нилъеца ракӀалъги кӀалалъги гӀемер гьабизе, Аллагьасе тасбихӀ, тагьлил, такбир, Аллагьу акбарги нилъер кидаго кӀалдиб даимлъизе. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Аварагасул васиятги нилъеца тӀубазе, иншааллагь. Диналъул вацал, нужеде дугӀа-дугӀа аманат буго кидаго. РагӀаралда гӀамал гьабизе Аллагьас тӀоцебе диеги кьеги тавфикъ, хадур гӀенеккарзеги кьеги тавфикъ. Аллагьас нилъеда гьоркьоб рокьи, махӀаббат, вацлъиги щула гьабеги. Дагъистан агьлуялдаги кинабниги МухӀаммадияб умматалда кинаб батаниги питна. Дов сахӀабияс абулеб буго: «اللهم إني أعوذ بك من الفتنة», абун тогейила, «من فتنة المضلات» абейила, къосинарулел питнабаздаса цӀунегин гьарила. Щайгурелъул инсан дуниялда вугегӀан мехалъила питнаялдаса цӀунун хутӀуларила. МутӀлакъаб къагӀидаялъ питнаялдаса цӀунейин абураб дугӀа цо пуланаб къадралъ гӀурхъи бахин бугин абулеб, Ибну ГӀаббас яги Ибну ГӀумар цояз абулеб буго. Гьединлъидал من فتنة المضلات, нилъ къосинарулел питнабаздаса нилъ цӀунеги Аллагьас. Нилъ цоцалъ вацлъиялдаса риххизарулел питнабаздаса цӀунеги Аллагьас нилъ. Нилъ вацлъиялде ахӀулеб ахӀиялъе жаваб гьабулеллъунги ратаги Аллагь. Гьединаб ракӀал гьоркьор рокьи бекьулеб тасбихӀ-тагьлилалде нилъер ракӀалги кӀалалги Аллагьас руссинареги, я Аллагь. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.